Baby dja N kre é bu Yeah! É modi pesoal, mo ki nhos sta? Tudu bon pa la nada ka buli? N ta spera ma nhos sta fixi. Sertamenti algun di nhos debe sta ta pergunta pamodi ki dja N dura N ka traze es prugrama pa li. Razon é ki nha boneka staba na zona i el ka sta na zona, tudu atenson é pa el. I a prova disu, ultimu vídiu ki N posta na kanal é ku si partisipason ki nhos pode odja. Má sen perde ténpu txeu, oji novidadi sta sábi i nhos fika ligadu na novidadi kriolu. Dipôs di meses atrás ter lansadu Estados Unidos, Dja Indiferenti dja volta ku novu tema ke ta da nomi di Dja N Kreu. Es múzika ta konta ku partisipason di Mural Valete y videoclipe fika muitu interesanti, ate ten un momentu di supreza ki ta kontisi duranti es videoclipe. N ta dexa nhos ku un txerinhu y si nhos fika interesadu nhos ta atxa na kanal di Dja Indiferenti na YouTube. Mora monti kara, belezura na orizonti djo pon so ta baba Laina, apelidu ki N sa dau pamo dja N ama Pre nu anda mundu interu, mi dja N kreu interu, yeah. Ainda na Fransa, pamodi é la ki ta rizidi es joven ki nu sa traze nhos gosi li, sa ta fala nhos di Young C, e ta traze-nu tema Dan Un Minuto. Videoclip dja sa ta roda na YouTube, gosi txeka un txerinhu. Kre po dan, dan un minuto N kre po dan, N kre po dan, dan un minuto Espera N fala ku bo. Manu di Tarrafal djunta ku Ebe Duca pa traze-nu tema Sempre Li. Videoclip des tema dja sa ta roda y bo é konvidadu gosi li a txeka un txerinhu y si bu gosta bu ta atxal na YouTube. Gosi nu ta da un saltu ti tera undi ki sol ta nansi pa nu traze nhos joven kabuverdianu Apollo SC. El ki dja afirma na kanta ingles i sa ta fazel sabi i ben fetu. Ami si N ta sabia fala ingles, ken sabi N podia da nhos uns rima na ingles. Ma komu N ka sabi N ta dexa nhos ku I Need di Apollo SC. Videoclip dja sa ta roda. Txeka un txerinhu. No need to save, mini skirt, mini shirt She's so easy to flirt, ASAP like I'm Ferg Free like I'm a bird, I don't live in cage I don't get engaged, roads that I got paved Si bo é fã di Shady B, fika ta sabe ma es artista tene novidadi pa sai y ta ben ku parseria di Pex. Izatamenti, es dos pilar di rap kriolu dja djunta na un tema ki brevimenti ta txiga na nhos ovidu. Ami, N tivi felisidadi di obi parti di Shady B. N tivi la na praia, e aprizenta-m. Parti di Pex na mumentu ka staba, mas tudu indika ki dja sta y ki es sta ta trabadja na videoclip, nhos pode oia na imajen ki sta ta pasa. Bo ki é fan sertamenti bu sta la ansiozu ta spera y sabe kuze ki ta ben ser des duetu des dos artista. Fika ligadu, sin ki sai N ta traze-u na novidadi kriolu. Obrigadu pa bu ter akonpanhadu i txiga ti li. Dja bu sabe, na kumentáriu dexa la sujistons di otus kuzas ki nhos ta kre odja na kanal. Tanbê nhos partilha sénpri kes novidadi ki N ta traze li pa faze kes nómi li spadja na mundu, ka? Nu da apoiu, nu da suporti pa nos artista. One love!